warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Alhamdulillah sehat ya. Atika, Rehan, Najmi semuanya sehat ya. Alhamdulillah. Sebelum kita mulai pembelajaran hari ini, kita berdoa dulu sama-sama ya teman-teman ya. Berdoa dimulai. Alhamdulillah. Seperti biasa, Ibu absen dulu ya teman-teman ya. Hafiz. Oke, alhamdulillah hari ini semua hadir ya teman-teman ya. Alhamdulillah, tetap semangat semua belajar. Hari ini kita mulai pembelajaran hari ini. Oke, siapa yang masih ingat? Kemarin kita sudah bahas apa teman-teman? Oke, kita bahas kemarin tentang lambang bunyi huruf vokal dan bunyi konsonan. Siapa yang masih ingat huruf vokal ada berapa? Oke, 5, sebutkan coba. A, betul. I, betul. E, U, O. Oke, tepuk tangan semuanya. Alhamdulillah. Nah, selain huruf vokal itu disebutnya huruf konsonan. Untuk lebih semangat lagi pembelajaran hari ini, kita bernyanyi lagi seperti kemarin. Masih ingat kan lagu abjad yang kemarin? Oke, kita nyanyikan sama-sama ya teman-teman ya. 1, 2, 3. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N. Oke, alhamdulillah semuanya semangat terus ya belajarnya ya. Oke, untuk selanjutnya adalah siapa yang masih ingat kemarin kartu huruf yang sudah Ibu tunjukkan? Yang berwarna hijau adalah menunjukkan huruf. Betul, huruf vokal. Ya, sebutkan lagi yuk huruf vokalnya. A, I, U, E, O. Oke, huruf konsonannya huruf apa aja? Huruf B, huruf apa lagi? Huruf D, huruf C, dan terakhir adalah huruf X. Betul sekali. Masih ingat ya teman-teman ya. Nah, untuk selanjutnya adalah tugasnya masih sama seperti kemarin, dibagi 6 kelompok teman-teman. 6 kelompoknya ada 4, anggotanya ada 4. Oke. Di situ sudah disediakan juga kartu huruf dan gambarnya ya. Tadi sudah disediakan sama Ibu. Oke, ada? Oke, lengkap ya semuanya kartu hurufnya ya. Kita bermain lagi dengan kartu huruf. Caranya bagaimana? Ibu contohkan. Nanti misalnya kamu mendapatkan gambar, misalnya gambar seperti ini, di bawahnya ada huruf yang masih acak teman-teman, belum tersusun menjadi kata yang benar. Nah, nanti tugasnya yang pertama, kamu susun huruf yang acak ini menjadi kata yang benar sesuai dengan gambar. Contohnya misalnya ini, gambar ikan. Nah, N-I-K-A kalau disusun menjadi kata ikan. Ya, betul sekali. Nah, nanti teman yang selanjutnya adalah menunjukkan dari kata ikan mana huruf vokalnya. Tunjukkan mana huruf vokalnya. Oke, huruf vokalnya apa? I dan A. Betul sekali. Selanjutnya, teman selanjutnya adalah menunjukkan yang mana huruf konsonannya adalah huruf. Oke, betul Kenzo. Huruf N dan K. Ya, seperti itu ya teman-temannya, bisa dipahami semuanya. Oke, alhamdulillah kita mulai ya. Coba dari kelompok 1. Oke, alhamdulillah kelompok 2. Bagus. Oke, selanjutnya alhamdulillah sudah selesai sampai kelompok 6. Pelajaran kelompok hari ini menyenangkan dan semuanya alhamdulillah setiap kelompok betul menjawabnya. Senang teman-teman semuanya? Oke, tepuk tangan semuanya. Sampai sini ada yang mau ditanyakan? Oh, kenapa? Oh ya Allah, ya katanya kenapa bukan nama-nama hewan terus? Iya, karena kita masih membahas tentang tema hewan. Nanti selanjutnya kita akan membahas tema tanaman. Oke ya. Nah, selanjutnya seperti biasa Ibu akan memberikan soal kamu kepada kamu semua, soal latihan 5 soal aja teman-teman ya. Soalnya apa Bu? Soalnya yaitu kamu menyusun dari huruf yang masih belum tersusun, kamu susun menjadi kata yang tepat sesuai dengan nama hewan ya teman-teman ya. Bisa dipahami semuanya? Yuk, nanti Ibu bagikan ya soalnya ya. Ya, sudah dibagikan soalnya, silakan dikerjakan dengan teliti ya teman-teman ya. Baca basmalah dulu. Oke, silakan mengerjakan. Kalau sudah selesai boleh dikumpulkan ya. Oke, sudah dikumpulkan? Ya, alhamdulillah sudah Ibu periksa tadi. Alhamdulillah nilainya semua bagus-bagus, banyak yang dapat nilai 100. Artinya kamu semuanya alhamdulillah sudah memahami ya teman-teman ya. Oke, nah siapa lagi yang bisa menyebutkan? Kita ulang lagi. Siapa yang bisa menyebutkan huruf abjad dari A sampai Z? Silakan, siapa? Oke, ayo silakan, Ray. Oke, tepuk tangan buat Ray. Ada berapa jumlahnya huruf abjad? Betul sekali, ada 26. Yang 26, huruf yang 26 dari A sampai Z itu terbagi menjadi. Oke, betul sekali, 2. Yang pertama adalah huruf vokal, yang kedua ada huruf konsonan. Huruf vokal ada berapa? Ada 5. Betul ya, sebutkan sama-sama. 1, 2, 3. A, I, U, E, O. Betul sekali. Selanjutnya adalah huruf. Nah, jadi supaya lebih memahami, lebih hafal, jadi kamu selain huruf vokal yang 5, itu disebutnya huruf konsonan. Betul sekali. Alhamdulillahirrabbilalamin. Senang semuanya teman-teman pembelajaran hari ini? Senang? Oke, alhamdulillahirrabbilalamin. Nah, sebelum kita akhiri pembelajaran hari ini ya, kita
Baca doa dulu ya teman-teman ya. Berdoa dimulai. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Selamat belajar semua teman-teman. Selamat belajar semuanya. Salam buat orang tuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.